¡Diablos! ¡Vamos, Machina! ¡Vamos! ¡Reinas! La reina Sí, no mames. Ah, perdón. Mira que ya no Checarlo. ¿Qué onda esto? Si se nos va a pegar. A mí me sorprendió salir y que estuviera lloviendo. Hola, ya llegamos. ¿Cómo va? ¡Gol! ¡Otro gol! De las azules. ¿No fue gol? Esas sí son las más bellas. Es que no traen liga. Ah, ¿es como yo? ¿Que hace sus trenzas? ¿Por qué no se caen, Giselle? ¡Mira, ven! Parece que está jugando ¿Cascarita? de así. Denise, quítate. Quítate. Y graba. Tú eres de mil amores, pues, ¿no? Ándale. Bueno, no, un amor ya me fue. Te digo. ¡Ay, pinche paraguas! Tiene la vuelta. Está girando. Está girando. ¡Ah! No caía, ¿ves? Va a llover más con esto, ¿no ves? Güey, es que me muero. Mamas, mamas, mamas. Ay, chaparro, quítate. Está todo mojado tu celular. Es contra el agua. Ah, ¿es contra agua? Nah. ¡Qué ánimo se dieron, eh! ¡Vamos! Me asustaron. ¡Vamos!